Suru no monto mobe baru bagende. In fact mna bao kora iganche naonde gaita naona kutoka ganya marambe. Moche mwezi pimu karase ke wanda ke rimba sere mwezi pimi 200 500 abantu bagenda. Hey, montago kunde. Wese bana mwe wa. Yes, ujaro mo kutano yo ge bono kibono ngama etenya ngabogirango. Egendo gango mate inche mondo tata ko ncheki kora siasa chiago. Kwana yago Bahito nsiagie kaya kero mona siasa etari kurusedi bono onche koncheki siasa etari kurusedi yaya to chaga oja koncheki yaya injeni jomo gambi njoli de bono iga last month kibaka 2027 o mama joro mungao to chaka ga kuna kotera tereta uriga nga nayo wakanire 100 kosekende aya njona wanda beti intera injeri yotera uyande kosembo bende kero mona badrongoria urwae tera gabwe kora chirali chaino enda injeri intende serikali to kudasibisa nganche ge totanje chisoda chirachaga enkiura chora soda ki fanta igwa kero mona otebre fanta otebre koki otebre sprite otebre stone nkio kondasibisa nganche soda yago na chitinyanjeti Njengo chiko kotema wanche soda hivyo na inyora na ruseti kwe kekoro to na nkairu keroka kei tata nje mwanya bantu tata njitirige na kei na ande wachi na everetia basaja uli bantu ba ile teru tamanini chiana baka antikire bintu bya nanga nchande ke to bega eta asina ale bata kunyo yani nyasa na nkonya ta kere nyasa Wenguye. Nkabate bira chibeza gaki. Pascal yo bakangura. Arafu bakambeka ubaka saa 7:30 cyabotuko. Bakamakongichira negari. Nje ndo ngango kunde. Bakamantiko. Wewe kuja. Bataba maskari yo no mujumba chori. Abakando tegari yime. Ko tekemo. Makonde tabakanga uwawe igali bali mo mete hotel nere arenga ya be ko reke njarengo emete arengo baka makondo taisiko ngaka njono na maete ngaga ibata ona kwa sake unduki ata ero nere yale woche kora yale woche kuya matoka kusiki ekaso ago chaga I think isuni kanyale kuti mo jumbe tata ntabu atikoti mbega takatisa atika ngekoro tokeyo ngasukunana timbu atisimi timbu atibesa ngasukunana kurumaega ndeiga ya matoke yari wote kuya matoke nini driver tamanye tinga no muntu sukuna ine ngasukunana ngote kuligiri maega ngabanta ibara chabanguse iga ngwere bona ndeiga saa 7:30 saa 8 iga ina ikabosongo ngacharuka ngaka yani obukindi bwangakire katisa atimbege te tindali kene ko bambu kateke saa 1 saa 2 chia mambia kiana atita mataka mapema ngo ikaribo songo ngo soy pigi ngo tsebia kamera kamonga mbugoli pigi tare kwa na nyanya nkarara bakamana serikali enaruwa nerete diniruta ira chikura akamanya kombe ko bo chief whip we serikali obo chief whip obo ekero mo mwebunga ko milioni 1 osora ko milioni 1.5 Tipado sento iguana ine lakini inyoran bana karusiye ikoroto obo chifu upuobo makonda yango tumia egali yango tumia amaguta kiregento akobe kuna serikali abaskari bali bakambwatire matuka yankule no baskari 12 no bara wana mwaikire ngakima wantebi karuna enda abwe na ndeta mase serikali na endo irare kwani igonti kana na milioni 1 chiane na nusu igonti yeso ngokwire bibi abantu bana njenje bono ose nje nebe sankolije ya kosa mara wabi to gake ose nje nebe sankolije na rero na abatebiri gintereina obojivu upo bwankonyire last week nganyina arenge kana arenge yani ko gende nkorangira nganjome ki address karanse orie mo na Trump montoliri digo soy paso ngolike karonike retigari ya sendi retiga sina karanse te ngolike ya Africa ebye ni bimwamu otoro ko semba 5 ko seni 10 nganinje nkaranse mutu ari korageriwa arava yo mago ndebinga usoro karati ni tuna reto tande ke kolike ngao
kana atige ibu nande toche korigia kengao bari isikongi bakorigia serikali ngi bakorigia inje ngainde bono nkinkuruera na ndi korigia serikali bono tima ni sabu kie mokari gwaka e bakorigia serikali barete para barigia serikali barete ekoti barigia serikali barete registry ya maremo njosoro na serikali na rete tumwaro na rete bite kuruga ibyo yangu aliyo mbasa maikongo inje ekoti yeta inje mwaka siro demo yache tunaenda kwa serikali inje tukuriye serikali arafu ndike chibesa chiane tata chibesa nengi nonya nayo ikarasega anda metekia kana rero gosebano yani ayo gaitenga abantu abaitire ga bakarwate no inyaziga mina seru bako garia imba boto gosengi gwete bya akerota bwate besango gukwana bwangu tametata abantu bamba gochanda lakini akerero abantu abo bakwanira na bariko bakwanira no bugambio bya no gusanga okonye besa onye tukunyara koroseri bantu ndagera bono baikende bachikorosi kende beroseri boka gosebano mamido eyitalie bribe yaya ereiga mugambi rasmu kabantange anga bono iga nabarangiri mwanenka tuikaranso lakini bona gendete korosi gwere anga nona barangiri ndigi abantu barosie nyamari ng'ombe itwe ninta bakende turagere togende lakini niga nabarangiria okoba gento gacho koni teyo kende kerega mubuko tia tusange ayo gende chidukaria economy imo kayoro kusema na bame togaje lakini siasa eliyo montago tena bosaigo mwako yo muyoni onduso mwako ya akoro ku onduso omo gako ro nyandu ni gandi gete sukuru manyona na gasomera kwa kangane kanisi kimia sita naye ane ngo atikarete ne ride dia ne dibe ola gori ga atikarete ne dia ne yeme tienjebere lakini eli mchengo gwakana ero mchengo